Igmalo, telespectadores, gementivi no ouvintes, Rádio Nacional FM. Hoje, a apresentação é Itahalo Iha, Gruta Nossa Senhora de Fátima, Aldeia Gideon, Suco, Vila Verde, Paróquia Catedral. Itania repressão, Badalai Dané, Colia Kodaba Maroma, Nia Perdão, Ba Ema Maxala Xira. Maroma Nia Joak Solo, Tamba Ema Maxala Kida, Filha Badia. Está fonte do Evangelho de São Lucas, capítulo ida, capítulo Sanulo Recin Lima, versículo ida, to Sanulo Termai Itale Hamuto. Evangelho, a foi a reflexão. Bibi Nebelacqua. Publicano no Maxala que será roto, Hakbesic Jesus, a Toronania. Fariseu no escriba será Hamu dehan, emane simu Maxala que será Rodihan Hamuto Cossira. Tane, Jesus actuir basira a ikranoe kidane. Imi ida nebemak, iakarek bibi atos ida, no lakontia ida, lahusik sianulu resin sia, seluk iha raifuik maran, hodi babuka ida nebe lakon to hetan fali. Wai hira hetan tia, nia tau bibi ne, hok solok iha nia kabas. To tia iha uma, Nia bolu nia belu no maluk sira hodi dehan basira mai hak solo ko hau basa hau hetan faliona hau ne bibi ne be lako hau dehan bai mi katak i halalehan se hak solo tamba ema maksala kida ne be hak ribi ne sala liu fali ema dia sia nulu resensia ne be lakuran atu hak ribi sala e feto ida ne be mak i hakare osamean sanulu lá contigo ida, niela sunu a Rioan, dasa uma lara, pode buca de dia osa nebe lá conto retan fale. Retan tija osa ne, nia bolu nebelu no maluk sira hodi dehan, mai hak solo kamut ko hau, basa hau retanona osa mea nebe lá contija. Hau dehan bai mi katak, maromang nia anju sira mos, sei hak solo bot, tamba ema maksalak ira nebe akribi sala. Paluk sira. Ita hutu atene katak. Wai hira iha parlamento nasional atu diskuti kona basuntu ruma. Partido ida ida iha diferença de ideias. Bele aceita, bele la aceita. Bele hakar, bele la kohi. Nunemos iha comunidade. Hoje nós ita conhece boa tida naran discussão. Boa todo e a comunidade ita precisa discutir muito. Decisão mais você é mais todo, lá é decisão mesmo. Decisão sempre coletiva. Então maluco será? A tu deixa cá tá a comunidade é mais daíra que é nia haré, é mais daíra que é nia visão, é mais daíra que é nia noin, é mais daíra que é nia cara. E da nem acontece o aí hira. Ema fariseu escriba sira nini hanoi kono ba Jesus Cristo diferente la tuir Jesus Cristo ni hanoi la tuir Jesus Cristo ni hakara ema fariseu escriba sira sira hanesan ema oficial judeu siranian ema bot ema matenek bot sira ne betau sirnian hanesan grupo matenek ni grupo bot nenian sira ne la basic ba ema simples la basic ba comunidade la basic ba ema bye bye Nebe ia grupo ema bot nia ema matenek nia ia grupo ema lei nia grupo ema partido sirania o grupo ema publicano sirania kata povo simples sira e sira a noi kata Jesus ne pertence ba grupo ida Jesus la pertence ba grupo publicano sira e ema salamai sira sira hak fora sira admira quando sira hare kata Jesus Cristo la haketa nia no se ema maksalak sira pelo contrário Nia besi bai masala mai sira. Nia han hamuto bai masala mai sira. Tamane sira murmura fo sir ni opinião kono ba Jesus Cristo. Sira dehan tamba saida o ema matene kida o ema santo ida besi ba hamuto bai masala mai sira. Nune sala contagia o sala estraga o sala dada o. Mas pelo contrário, Jesus dehan lá. Hau maromak, Hau saema atu buka ema maksalak sira, atu perdua sira, atu lori sira, fila badalan maromak ninian.
tava nem malu sira, mas te acompanha de dia, evangelho de reflete de dia, quando Jesus nem a cara. Nem malu sira. Jesus Cristo enfrenta é a minha opinião. Jesus Cristo minha posição, uma boca clarifica, boca explica de dia. Lá interessa se tira nem uma tênica, uma boca, uma escriba, uma fariseuca. Jesus Cristo mantém minha posição no dar uma roma que filho. Também é a tutulo nem uma fariseu, uma escriba, se compreende. Jesus Cristo minha posição e uma maxala se tira nem Jesus Cristo carba e na noite rua. Ida quando a Bíblia nebe lacon. Maluco se tira? E a Bíblia nebe lacon ou a Bíblia nebe lalacon? Lacon é ida de. Lalakon é se anulo resincia. Cata Bíblia. Ata niha bibi ato sida, tang matan responsabiliza bibi ato sida, lakonida, ela senulu resencia. Maybe Jesus dehan, nia laos anoin, ia senulu resencia, tina noin o antan ida, o bibi lobu kida, inan, tina noin o antan sanulu ruanulu, la presida, preocupa o ida nepe lakon. Maybe pelo contrario, Jesus dehan, bibi ata nida ne, Nia continua preocupa o bibi nebe lakon. Mas que ida de, mai be continua bien ne bibi hosi grupo bibi da ne nebe lakon. Nebe precisa de nia responsabilidade para buka bibi nebe lakon to oheta. Ini yang kata, bibi ata ni da ne atudu nia respeit, atudu nia dom, atudu nia cuidado, nia atensau bot pa bibi nebe lakon. Nia buka, buka ho paciencia to oheta bibi nebe lakon. Ini yang tal bibi ne hene kapas satu duka tani hadomi bibi ne nyela paku bibi ne nyela hirus bibi ne babe nyelori bibi ne fila batau hamut ko bibi maluk sira atu bibi ne kompleta na faten atu sida afoin ai kena noi kida segunda Jesus kolia ko na ba osamea de hankata ia feto ida dona da casa ida ne be ia osamea di tade hankata ursuku osamea odinel sanulu lakon ida de kelasia Mai venia la Hanoi kata hela sia la koni de detne husi teske na baba la e nia continua tene kata hau hakar kan nesa san completo ni hadomi ni nia rikusoi ni nesa san tamane maske ida maklako mai venia dasa de dia ka ruma de dia ku malaran sar de dia toi kus mai ni konsege hetan fila fale o samea nebe lakon e ni convida ni maluk sira vizinho sira familia sira podi dehan mai haksoro kamutu hau Hau absorok tamba, hau ni sasan, hau ni osamea nebe lako, oros ni hau ketan fila fale. Maluk sira, idane, Jesus atu komunika, Jesus atu dehan mamos dit katak, maroma, tau ita, ema iya mundu ne, maske ema maksalak, maske ema salanain, maibe, ita ne, maroma, nia preokupasaun. Jesus mai iya mundu atu buka ita. Mai buka ita nebe lakon, hosi maroma ni futaroin. Ita lakon husi maromo ni futaroi, ita hasezan, ita hadokan, tamba ita ne frakeza, tamba ita ne salan sira, tamba babeuro yoi ne beohin loron tenta ita. Jesus mai buka ita ne be lakon, lakon ita ne fiar, lakon ita ne relasaun dia konai maromak, doko si ne maromak, doko si igreja. Jesus mai buka ita ne be lakon. Nunemos, dehan kata, maske ita salanain, maske ita la comprende lolos maromo ni domin ma ita, mai be ita ne maromak ni osamean. Maluk sira, ita hontu hatene. Osamean la tau hamutu ko bika niya dapur. Osamean la tau hamutu ko ropa iha armari laran. Osamean la tau hamutu ko televisau niya televisau fatin. Osamean la tau iha sala visita. Maybe osamean halot iha kofre rumah kare. Oya pasta spesial rumah kare. Maybe osamean nebe maka apaka ma iha sira tau iha fatin propri fatin spesial. Tamba nia kualidade diferente usi osam bai bai diferente usi roupa sira diferente usi armário diferente usi bica diferente usi hahan nae be osamean ta dia fatin proprio tamba osamean a tudo e mania laran mete tamba ne maluk sira keta haluhan maromak preocupa ho ita mas ita salanai ba mas ita e mas simples ba mai be ita ne maromak ne osamean tamba ita maromak ne osamean Jesus Cristo maromak filho Nia husi nia, husi lalea, husi nia trono, tun mai hamundu, mai atu buka ita serne, buka ita, ida pur ida. Tamane, mai ita hanoin. Ita sira nebe, momentu dene akompanya reflesaun ida ne. Ita ne se, iha maramu ni futaroin.
Ita halo parte escriba fariseu sira nebe hakara halo parte grupo anida discrimina e ma serselu nbela ma igreja la reza salanainka ou ita hamuto sira tamba hado mesira maluk sira Jesus Cristo foi esperança boa para ema salanain sira e corrige ema lobo kida nini hanoin kona ba Jesus Cristo nebe dala rumba ita dian katak. Ita sira nebe badinas ba igreja. Ita sira nebe badinas reza. Ita sira nebe badinas processão. Ita sira nebe badinas halibur malo. Ita sira fuam ba ima sira nebe nunca ba igreja kalai. Ita sira fuam ba ima sira nebe problema ia umalara. Família ou iloram, família barra nebe, divórcio. Só é malo. Só é oan sira. E sira ne ita hanuen. Ita sai malu basira. Ita sai bibiata basira. Ita sai osamea ne nain basira. Ita preocupa a tu buka sira. Ita preocupa a tu fuatensan basira. Ita preocupa a tu hakbesik ba hamaluk sira. Tulun sira. Fokbir basira. Motiva sira. A tu sira belesente kata sira ne maromak ne nian. Maluk sira. Jesus Cristo morre de tempo o lucro, nia presente a nessa é maida ia é mais terceiro que nia led, mas be ouvir loro. Ita sira nebe acompanha a reflexão nida ne. Ita maxai Jesus nia liman, ita maxai Jesus nia matan, ita maxai Jesus nia ibun, ita maxai Jesus nia ain. Jesus há vezes camba nia maluk sira, digo se ita sira ne ida. Ama nia maluk sira, Jesus corrige é mais sira nebe radical. Pode la coisa básica vai mais salamai sira, la coisa básica vai mais simples sira, pode deixar hal maromak filho, a husi la leia hal la loco anida, hal tu mais sai ema, anesan ema sira vai mais, tanda it bahado ema, tamba ema ida que a maromak ne futaroi, importante até pepes, maromak la hare ba nia salamai kalai, maromak la hare ba nia santo kalai, vai bem maromak hare liu, nia esforço, nia mono, vai bem nia hakar hadear filha fale. Nia sala mai bin hakara hakri bin sala ida nemang Jesus hakara katu dehan tamane Jesus o lefu an dehan iha la lehan an jusira hak solok bot o maroma tandit ba ema mak sala kida ema sala nai ida nebe depois de nia kusiti ha maroma kusiti ha nia dalam fiar nia nia moris na kukun sala ni ne laran nia moris do kusiti ha maroma nia koko ona kata sala ne foterus ba nia sala ne halonia lá com graça houve uma roma magnífica, sala né halonia, moris isolado, houve uma roma magnífica graça, uma roma magnífica tulun, uma roma magnífica benção, tamané, houve uma nia, até né cada sala destrói graça para com os sinian, sala estraga boa para dia com os sinian, houve uma nia pronto a crime né sala ansira, nia filha fale para dar dia, dar uma roma magnífica, maluxira, ita a crime ita né sala, lá os tamai mais jizita lá está mais uma hirusita, lá está mais uma briga oita, mas ibe tamba ita hadomi ita nia an, ita tene kada moris do kusi nia maroma, ita lakon buat barang, mas ibe fila fali banai maroma, ita nia laran metin, ita nia laran hak mate, palu sira kita haluhan dalai datan, maroma kadomi ita, tamane Jesus Kristo maroma filho, nia husi nia tron nia lalehan, nia tun mai sai ema, bye bye, sai ema kia, moris ia presepio belém, ikus mai é uma rede de cruz, e ela preocupa o homem, e ter o ser anehoto, também preocupa o livro, porque está, também é maluxera, mas está, a noite fila fala, está em amba, house, e já, momento de né, e já, na Santa Morte, a maioria católico, house, ao católico dia, que vai dinas para a igreja, para dinas da reza, mas vê, ao que está falando, ao ba, simo comunhão, e altar, ao simo maromo, e futar lian, atu halori Jesus ne futarisi ne babuka e manbe maka precisa Jesus ne tulun hau maka e manbe agora darau Jesus usa ita serne ida sema corona reflexão ida ne ita serne Jesus sai Jesus ne liman sai Jesus ne ai sai Jesus ne matan sai Jesus ne tilun sai Jesus ne fuan atu bele lori Jesus Cristo ne domin lori Jesus Cristo ne perdão patoba e ma ida ne be o hilorum precisa alxira que ta haluhan iha dililaran ka iha distrito sira ema barak nebe uluk ema fiar katoliko dia mabe ohin loron tama problema oi tama problema osan tama problema bosok tama problema sira seruk tam
Sira husik sira nefia, ori tuir fila fale fiar sira selo, mai bem malu sira que tahaluhan. Ita nefia, mai husi história ida, ita nefia, mai husi experiência ida, ita luta é tempo difícil, ita nefia, né? Halo ita forte, até ne kata, ita luta bele mate ba, mai bem timor ni ukunan. Ne verdade ida ne ita timor te se defende, tamane malu sira. Ukunan, liberdade e timor, ita reta nona, vai bem tenta sambara. Ita ukunan, ihe lalehan, liberdade e lalehan. Nudar maromang nyawa, ida ne ita precisa luta. Buat posok ten, diabusa, para, mas ita atento, cuidado. Karmete ita nefia, mete Jesus Cristo.